kiram Ramogi Haji Memuntaha wa ahli kula ta'zimi lan dumateng rencang-rencang santri Al-Falah ingkang kula saengi lan kula hormati lan boten kesupen datang sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Ganti awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita nyarasanipun Allah Subhanahu wa taala kalan wasan alhamdulillah dan mugi-mugi salat serta salam tetap kunjuk dan ngarasanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kaliyanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manipun Allah lan pinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita sakit kembali malih teng rutinan ngaos dinten Kamis malam Jumat. Ingkang pundi saniki jadwalipun ngaos Al-Hikam. Saniki dugi makalah sekawan dosa 3 halaman yang kitab kula halaman 301. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Dadane kita ngaos mau kita toto niat rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas, mugi-mugi kita senantiasa benaringan keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah nafanallahu bihi wa ulumihi fitarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aslu kulli ma'siyatin. Aslu kulli ma'siyatin utawi sumbere utawi asale saben-saben maksiat. Ai mukhalifatun tegese persulayan lima maring perkara silaima amaro kang merintah sinten Allahu Gusti Allah bihi kelawan ma wa nahalan nyegah sinten Allah anhu sangking ma wa ghaflatin lan asale ghaflah asale lali lil qalbi maring ati an hadrati rabbi saking pengayunane pangeran wa syahwatin lan asali syahwat nafsaniyatin kang bangsa nafsu wa hiya lan utawi syahwat iku ata'alluqu gumantung bima kelawan perkara silaima yushilu kang nungkulake apa mah anillahi saking Allah taala halimah luhur sinten Allah. Aslu kulli masyatin wa ghaflatin wa syahwatin iku arido ridho anin nafsi saking nafsu bi ijma'il arifina kelawan sepakate pira-pira kang arif wa arbabil qulubi lan wong kang ahli jernihake hati li anna ridho karena sak temene ridho anha saking nafsu iku yujibu majibake apa ridho taghtiyata uyubiha ing ketutupe aib-aibe nafsu wa masawiha lan ketutupe laku olone nafsu. Wa yasiru lan dadi apa qabihuha kealane nafsu dadi iku hasanan bagus. Faman mongko utawi sapane wong iku radya ridho sapa man an nafsi saking nafsune man istahsana mongko nganggep bagus sapa man halaha ing keadaane nafsu wasakana lan condong sapa man ilaiha maring nafsu. Wa man lan utawi sapane wong iku istahsana lamun napa namine nganggep bagus sapa man kula hali nafsihi ing saben-saben keadaan nafsune man wasakana lan condong sapa man ilaiha maring nafsu istaulat mongko nguasani alaihi ing atase man opal ghaflatu ghaflah lali anillahi saking Allah. Wa bil ghaflati lan sebab ghaflah yan syarifu Wabil ghaflati lan sebab ghaflah, sebab lali yang syarifu
Napa namanya iki? Napa bahasa Jawa niki? Yang syarifu bertebaran. Napa Jawa niki? Yang syarifu bertebaran apa qalbuhu atine astagfirullahaladzim. Wabil ghaflatilan napa namine? Wabil ghaflatilan sebab ghaflah, sebab lali yang syarifu mengo apa qalbuhu atine murid anit tafakkudi saking niti-niti wal muraati lan ngreksa li khawatirihi maring pira-pira khotire man wa tasuru lan mabur-mabur wa tasuru lan mabur-mabur alaihi ing atase man hina idin ing dalem nalikane mengkono-mengkono yang syarifu apa dawa ayu syahwati pira-pira pangajake pira-pira syahwat wa taghlibuhu lan nglindih hu ing man wa taghlibu lan nglindih apa dawa ayu syahwat hu ing man itlaisa krana ora ana iku indahu ana ing sandinge man nyatane minal muraqabati muraqabah apa ma perkara silae mayat fauha kang nolak apa maha ing syahwat wa malan utai sapane wong iku khalabathu ngelindih hu ing man apa syahwatuhu syahwate man waqa'a mongko tumiba sapa man fil ma'asi ing kemaksiatan la muhalata hale mesti wa aslu kulli ta'atin lan utawi asale saben-saben ketaatan ai muwafiqatin tegese nyocoki lil amri maring perintah wan nahyi lan larangan wayak doten dan asale iling Allah ai dukhulin tegese manjing fi hadrati rabbi ing dalem pengayunane pangeran wa tanabbuhin lan iling lima maring perkara sirama yurdihi kang ndadekake ridho apa mahu ing Allah wa ifatil lan asale ifah ngajeni awak wa ifatin lan ngajeni awak ai uluwil himmati tegese luhure cita-cita ani syahwati atau saking syahwat aslu kulli ta'atin wa yakdatin wa ifatin iku ada murido ora onone ridho mingka saking sira anha saking nafsu fa innaman fa innaman mongko sak temene wong Sulaiman lam yardo kang ora ridho sapa man an nafsihi saking nafsune man lam yastahsin mongko orang anggap bagus sapa man halaha ing keadaane nafsu walam yaskunan ora condong sapa man ilaiha maring nafsu wa malan utai sapane wong iku kana lamun ana sapa man ana iku bihadzal wasfi kelawan ikilah sifat kana mongko ana sapa man ana iku mutanabbihan wong kang iling mutayaqidun tur wong kang waspada litawariki maring pira-pira perkara kang teka wal awaridi lan pira-pira perintah wa pitayang qadilan kelawan waspada ya tamakanu kongang sapa man minta fakudi khawatirihi saking niti-niti pira-pira khotire utawa krenteke man
wa muraatiha lan ngrekso khawatir. Wa inda dzalika lan dalem nalikane mengkono tafakkud tahmudu lerep apa nironu syahawati piro-piro genine syahwat. Fala yakunu mongko ora ana iku laha keduwe syahwat alaihi ing atase man apa kholabatun ngelindih wala kuwatun lan ora ana kekuatan. Fayatasifu mongko persifatan sapa man hina itin dalam nalikane mengkono tahmud persifatan bil ifati kelawan sifat ifah. Wa idza tasafa lan tatkalane persifatan sapa man bidzalika kelawan mengkono ifah kana mongko ana sapa man ana iku mutajanniban wong kang ngedowi likul lima maring saben-saben perkara silai manaha kang nyegah sinten Allah Gusti Allah anhu saking ma muhafidun tur wong kang ngrekso ala jami'i ma ing atase sekabehane perkara silai ma amaro kang merintah sinten Allah Gusti Allah bihi kelawan ma. Wa dzalika lan dai mengkono mutajanniban likulli manaha ila akhir iku makna taatillahi maknane taat maring Allah subhanahu halimau suci Allah. Wala makana lan semangsane ana apa ridho anin nafsi saking nafsu iku syaknaman penggaweane wong Sulaiman yata'ata kang nandangi sapa man nandangi al uluma ing pira-pira ilmu ad-dhahiriyata kang bangsa dhahir allati al ulumad dhahiriyah sire alati lata dulu kang ora nuduhake apa alati ala uyubin nafsi ing atase pira-pira cacate nafsu. Naha mongko nyegah sapa al musannifu mbai musannif an suhbatihim saking kekancan man wa mukhalatatihim lan baur maring man faqala sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Artosipun aslu kulli maksiatin, asal dari tiap-tiap maksiat, sumber dari tiap-tiap kemaksiatan. Ai mukhalifatun lima amarallahu bihi wa naha anhu. Yang dimaksud dengan maksiat adalah penyimpangan terhadap apa-apa yang telah Allah perintahkan dan penyimpangan terhadap apa-apa yang telah Allah larang. Sumber dari kemaksiatan dan sumber dari khuflah, lalai, yakni lalainya hati dari merasa berada di hadirat Allah Subhanahu wa taala. Dan sumber dari syahwat nafsaniyah, yaitu yang dimaksud dengan syahwat adalah bergantungnya hati terhadap perkara yang dapat menyibukkan dari Allah Subhanahu wa taala. Penyebab dari niku semua niku adalah aridho anin nafsi. Ya punika ridho, rela memperturutkan hawa nafsu. Lan niki senes namung pendapatipun Syekh Ibnu Athaillah mawon, tapi niki merupakan pendapatipun para arifin. Bijma'il arifina wa arbabil qulub. Ini semua merupakan pendapat dari kesepakatan para arifin dan kesepakatan pendapat dari orang-orang yang ahli dalam menjernihkan hati. Napa kok saged ridho menuruti hawa nafsu niku menjadi sebab dari sumber kemaksiatan, ghaflah dan syahwat.
Karena li'anna ridho anha, karena sesungguhnya ridho terhadap nafsu itu yujibu ta'tiyata uyubiha wa masawiha. Karena ridho terhadap hawa nafsu itu mewajibkan, mengharuskan tertutupnya aib-aib keburukan nafsu tersebut. Maka jika demikian wa yasiru qabihuha hasanan. Maka jika demikian keburukan-keburukan nafsu itu akan tampak sebagai kebaikan. Jadi seorang itu sampun ridho terhadap nafsu, cinta terhadap nafsu, mongko keburukan-keburukan niku akan tampak sebagai kebaikan. Seorang tersebut yang ridho terhadap nafsune niku akan tertutup dari aib-aib keburukan nafsu tersebut. Lan niki mboten namung berlaku datang urusan syahwat mawon. Mboten berlaku namung urusan nafsu mawon, tapi dalam urusan segala hal. Ketika seorang niku ridho terhadap sesuatu, ketika seorang niku mencintai sesuatu, mongko aib-aib keburukan sesuatu yang kita cintai ini akan tertutup, kita akan buta. Teng sara ikutil himam, makalah niki, teng sara ikutil himam, makalah sekarang dosa tiga niki. Niku beliau Al Imam Muhammad bin Ajib Al Hasani ngutip syairipun Al Imam Asy-Syafi'i. Ibu niko wa ainu ridho an kulli aibin kalilatun. Pandangan cinta itu menutup. Pandangan cinta itu membuat buta terhadap aib-aib keburukan sesuatu yang dicintainya. Walakin na'ayna suhti tubdil masawiyah. Tetapi pandangan kebencian itu akan menampakkan keburukan-keburukan. Niku danipun Imam Syafi'i yang tentang kitab Bid'atul Imam. Pandangan ridho, pandangan cinta niku akan menutup, itu akan membuat kita buta terhadap aib-aib keburukan sesuatu yang kita cintai. Ya napa mawon, Pun. Jenengan cinta terhadap sesuatu, seneng teng rokok, monggo supe wonten dampak negatif, dapat kanker dan lain sebagainya niku supe, mboten peduli lah. Yen sampun jangan rokok. Begitu juga suka datang napa mawon. Cinta datang seseorang, monggo aib-aib keburukan seseorang sing jenengan cintai niku bakalan tertutup. Tidak terlihat, tampak istimewa. Cinta itu buta. Berulang kali disakiti, tetap aja bertahan. Aduh. Jangan apa nih? Melupakanmu sulit, bertahan sakit. Aduh, pun deh, stres. Napa? Nggih ngoten lah. Lan cinta mboten urusan namung ngoten to, mboten lawan jenis mawon, tapi termasuk cinta datang sak rencangan, cinta datang napa? Cinta datang sak rencangan, cinta datang yugo, cinta datang dulur, cinta datang napa mawon, cinta datang organisasi utawi napa mawon. Niku ketika terlalu fanatik, maka aib-aib keburukan niku akan buta gitu. Kita mboten bakalan saged melihat aib keburukan niku. Kita saking cintane datang rencang kita sampun jelas-jelas nglampahi salah, saking cinta kita, iki kanca sejatiku, iki sohib. Sehingga kita belo, padahal sampun jelas-jelas salah. Enten juga nglampahi kesalahan, tapi kerantun saking cintai tetap aja dibelok. Gara-gara cinta niku, cinta yang dapat membutakan niku. Sehingga tinggal sangat niku ketika pemilu niku ketinggal sangat. Ketika enten mendukung salah setunggalipun paslon, maka misal paslon niku melakukan suatu kesalahan, pendukung ini saged memandang, saged mencari alasan untuk membenarkan kesalahan tersebut. Niku yang seseorang niku sampun cinta, sampun fanatik. Buta terhadap aib-aib keburukan seseorang yang kita cintai. Begitu sebaliknya, ketika seseorang niku benci berlebihan, mongko sebaik apapun orang itu pasti ditafsiri elek. Enten tiyang ngelampahi amal kebaikan, sang kita benci terhadap orang niku, walah paling riya, paling enek gelemi dan lain sebagainya. Begitu juga datang urusan nafsu. Ketika seseorang niku cinta datang nafsune, ketika seseorang niku ridho terhadap nafsune, mongko keburukan-keburukan nafsu tersebut akan tampak sebagai kebaikan. Faman radhiya an nafsihi istahsana halaha. Maka barang siapa seorang itu ridho terhadap nafsunya, maka orang itu akan menganggap baik keadaan nafsunya. Wasakana ilaiha, dan seseorang itu akan merasa tenang dengan nafsu tersebut. Waman istahsana kulla halin nafsihi,
Dan barang siapa seorang itu menganggap baik tiap keadaan nafsunya, wasakana ilaiha dan merasa tenang dengan nafsunya, istaulat alaihil khoflah anillah. Maka orang itu akan dikuasai oleh kelalaian, lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wabil khoflati yansharifu qalbuhu anil tafakkuti wal mura'ati khawatir. Ketika seseorang niku sampun dikuasai oleh kelalaian, maka orang ini akan meninggalkan untuk meneliti dan mengoreksi dan menjaga terhadap khotir-khotir yang ada dalam dirinya. Ketika seorang niku sampun merasa aman, wis nafsu iki wis apik. Sehingga tiyang niku khoflah, lalai dari meneliti. Mboten malih meneliti ora wis aman ae jarno. Wis aman lah gak perlu diteliti maneh, nafsuku wis apik. Maka jika demikian, fatathuru alaihi hinaitin dawa'i syahwat. Maka ajakan-ajakan syahwat niku akan berhamburan, akan bermunculan dalam pribadi ini orang tersebut. Wa taqlibuhu itlaisa indahu minal muraqabati mayatfa'uha. Karena tiyang niku sampun tidak mempunyai daya imun. Karena tidak ada sesuatu yang bisa menolak, karena di sisi orang tersebut, di dalam pribadi orang tersebut itu tidak memiliki sesuatu yang bisa menolak ajakan-ajakan syahwat niku. Mboten enggak ada daya imun, mboten enten penjagaan, sehingga ajakan-ajakan syahwat niku berhamburan, berkeluaran. Medal pokok ngoten lah, dikuasai oleh ajakan-ajakan syahwat. Wa man khalabatu syahwatuhu wa qa'a fil ma'asi la muhalata. Ketika seseorang niku sampun dikuasai oleh hawa nafsu, maka orang ini pasti akan terjatuh datang kemaksiatan. Ketika sampun dikuasai oleh hawa nafsu, mongko tiang niku bakalan terjatuh datang kemaksiatan. Kok sakit napa namine? Ketika seorang niku sampun dikuasai nafsu, mongko orang niku terjatuh datang kemaksiatan secara pasti. Lah kita senengane nuruti hawa nafsu, mongko kita pasti terjatuh datang kemaksiatan. Contoh mawon kados misal kita disalahi tiang, kita disalahi tiang, di ilono tiang, digebuk tiang dan lain sebagainya lah. Lah kita niki pengen miso, kita disalahi tiang, kita pengen miso. Lah kita turut tinggi bakalan miso tenanan. Akhirnya kita terjatuh datang kemaksiatan gara-gara nuruti nafsu kalau wau. Utawi kadang nafsu niki menggiring kita secara perlahan. Nafsu sama rapuh. Ya iki arek pondokan iki, arek polos iki. Lah tak jak miso gak kira gelem. Kita disalahi tiang, kita pengen miso. Tapi nafsu semar kowe iki arek pondokan lah jak misu gak kira gelem. Wis, gak usah misu, wis diplesetno ae. Akhirnya nafsune kenapa? Misune niku diplesetaken jambu. Jambret dan lain sebagainya. Secara perlahan. Mangke terus-menerusan niku lak terus-terusi. Diturut-turuti, mongko bakalan bertransformasi dados misu sing sempurna. Akhirnya wani asale jambu disalahi jambu, jambret. Akhirnya dangu-dangu suku sak pintu. Jadi utawi misal lan wau niku contoh masalah lesan, sane contoh masalah meripat ya. Misal enten si fulan lah. Misal enten si fulan niku pengen nonton enten dorongan ajakan nafsu, pengen nonton tontonan sing ngapunten, tontonan dewasa misal, ngapunten. Soalnya yang urusan kali meripat niki identik kali urusan niku wau. Urusan ningali lawan jenis. Meskipun ada maksiat-maksiat mata yang lain, kados memandang rendah orang lain, kados memandang dunia dengan takjub, niku nggih termasuk maksiat meripat yang saged ngotori ati. Tapi sing identik dengan nafsu, syahwat niku ningali lawan jenis. Misal enten si fulan niki enten ajakan ningali tontonan sing mboten-mboten. Lah niki dituruti, nggih bakalan kedadosan tenanan, akhirnya ningali sing mboten-mboten. Utawi misal nafsu niki kados kula wau, paham, kowe iki arek polos iki, arek pondokan iki. Lah tak jak ndelok sing vulgar-vulgar ngono gak kira gelem. Gak bakalan mempan, Pak. Akhirnya dia digiring secara perlahan. Delok ukti-ukti. Ya, kok. Ini kan sering damel guyonan ukti-ukti niki. Teng grup WA ne kadang enten sing napa ngirim biar adem. Utawa napa? Napa teng story WA ngoten niku teng Facebook dan sebagainya delok ukti-ukti. Padahal niki nggih mboten kala membahayakannya. Meskipun akhirnya kelihatan nafsu ngajak kados nganten, lah gak apa-apa ae.
wong ukti-ukti jilbaban kok aman. Padahal niki nggih tetap mboten sae. Tetap berbahaya juga. Akhirnya lah diturut-turuti mangke akhirnya selanjutnya ngajak ningali sing mboten kudungan. Terus lah diturut-turuti terus-terusan niku tambah semakin kacau dan semakin kacau. Gara-gara napa? Gara-gara nuruti hawa nafsu kalau wau. Terus hubungan kalian meripat niki kadang enten ya, kadang enten model tiang jaler. Kadang enten model tiang jaler niku ketika enten tiang setir lewat niku dikomentari. Awak rek katanya. Jangan saja. Niku kacau nih. Utawi masuk. Enten tiang setir lewat malih, jubek. Lah niku enten tiang jaler sing modele ngoten. Ketika enten tiang setir lewat dikomentari. Niku kacau niku tidak dibenarkan nih. Tidak dibenarkan. Yen misal napa namine kita niki mripate tasih jelalatan. Tapi naudzubillah mugi-mugi kita tergolong tiyang sing saged menundukkan pandangan. Amin. Misal si fulan lah. Yen misal si fulan niki mripate tasih jelalatan. Enten tiyang setir lewat mesti ditingali. Monten niku yo ngoten lah, ben enten tiyang lewat niku ditingali. Niki mboten sae nggih. Tapi misal lak si fulan niki tasih jelalatan. Minim niku pun ngantos komentar-komentar kados kala wau. Awak iki koyo gitar Spanyol dan aja gitu. Ya opo gitar Spanyol. Minim niku lak tasih jelalatan pun komentar kados menganten niku namung nambah-nambah dosa mawon. Lak misal si fulan niki mripate tasih jelalatan, minim si fulan iki enggak ada rasa izin. Minim si fulan iki enggak ada rasa izin dados tiyang sing jelalatan. Mboten malah menunjukkan ke orang lain bahwa dirinya jelalatan dengan cara komentar-komentar kados kala wau. Lah si fulan niki sing mripate jelalatan komentar-komentar kados kala wau. Awak rek niku sami mawon kalian beritahu orang lain bahwa iki lho aku jelalatan. Niku sami mawon kalian kados mengaten. Padahal enten hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afan ilal mujahirin. Semua umatku itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali mujahirin. Iki punika tiyang sing terang-terangan nglampahi maksiat. Tiyang sing ngoten niku mboten gadah rasa izin. Teruse kita gadah rasa izin. Ketika nglampahi maksiat niku gadah rasa izin. Pun malah terus menganten lah. Lan insyaallah nggih mboten enten lah untuk mriki atus ngaten insyaallah. Aduh. Apa pun. Ya ngoten lah. Ngoten. Kadang napa tiang-tiang sing nglampahi maksiat kados ngoten niku, tiang sing ngoten niku celometan kados ngoten niku, napa sing mabuk-mabukan ngoten niku sing ngoten niku lah. Pokok tiang-tiang sing maksiat ketika ditegur, awakmu iku aja ngono lah. Kadang jawabnya bantai malah, aku kan kok ngene yo ngene iki aku apa adanya, aku gak munafik. Sing ngoten, aku gak munafik. Niku senes mboten munafik tapi mboten gadah rasa izin. Niku termasuk hurur ngoten. Ya ngoten lah. Normale kita pondokan ya. Seharusnya senajan mboten pondokan kita tetap menjadi pandangan. Tapi lah kita niki pondokan, kita niki bertambah beban nggih bener kita membawa alma mater agama. Betul alma mater agama ketika kita ngelampahi hal-hal kados menganten, celometan kados menganten. Manten niku sing cap niku santri. Wah, santri kok koyo ngono. Sing nglampahi siji kena santri kabeh sak dunyo. Waduh. Ya ngoten lah. Penting kita jaga pandangan lah ngene ngoten. Langsung malih teng bahasan. Yen seseorang niku nuruti hawa nafsu, monggo tiyang niku bakalan terjatuh datang kemaksiatan. Bahkan wonten saraipun Sesalim Bares, makalah niki niku beliau Sesalim Bares ngutip keteranganipun Al-Imam Bukhari. Beliau Imam Bukhari nanti ngendikan jangan menuruti syaitan dan hawa nafsu. Meskipun keduanya memberi nasihat, memberi ajakan kepadamu untuk berbuat kebaikan. Tetaplah engkau harus curiga dan berhati-hati. Senajan nafsu niku mengajak untuk datang kebaikan, kita tetap kedah waspada lan kedah hati-hati. Tetap kedah curiga. Niki dawuhipun nasihate Al-Imam Bukhari. Tang urusan ketaatan pun kita kedah tetap mencurigai nafsu kita. Kanten dawuhipun Syekh Ibnu Ta'ilah, haddun nafsi fil ma'siyati
dohirun jaliyun wa hadduha fi taati khafiyun hadun nafsi fil ma'siyati dohirun jaliyun wa hadduha fi taati khafiyun ya ngoten lah. Hadun nafsi fil ma'siyati dohirun jaliyun. Bagian nafsu andil nafsu dalam kemaksiatan itu jelas. Wa hadduha fi taati khafiyun, samar. Wa mudawamatu yahfasubun ilaju, dan mengobati yang samar itu sangatlah sulit. Terus andil nafsu dalam kemaksiatan niku sampun jelas, tetapi andil nafsu dalam ketaatan niku samar sekali sehingga kita butuh penelitian, pengoreksian lebih ketat lemale. Contoh misal kita ngaos wonten ngajeng ngeten iki. Terus misal kita ngaos wonten ngajeng niki, kita nyantumaken dasar-dasar kitab, sumber-sumber kitab. Oh, iki dawuhe ulama iki, sumbere nek nang kitab iki, sumbere iki dawuhe iki. Niki ketinggalan saya. Tapi apakah benar-benar saya ini kita teliti. Tujuan kita mengungkapkan iki dawuhe ulama iki, sumbere nang kitab iki. Niki tujuannya nopo? Apakah tujuannya niki untuk meyakinkan mustame' supados mantep anggene ngelampai ajakan kebaikan sing kita serukan? Karena jelasnya yang kita niki ungkapaken bahwa sumber ini adalah dari wali, dari para ulama, maka niku pasti semakin menambah semangat anggene ngelampai seruan kebaikan sing kita ajakan, sing kita serukan. Yang kita niki sampaikan bahwa ini adalah nasihat Imam Abdullah bin Al-Haddad. Ini adalah nasihatnya Syekh Ibnu Taimiyah. Niku jelas menambah semangat anggene ngelampai amal kebaikan tersebut. Gitu, jelas harus mengaten. Napa misal kita kula nyampaikan nasihat ingkang pundi misal kula menyampaikan suatu nasihat jenengan niki memandang bahwa nasihat niku saking kula, kalian jenengan memandang bahwa nasihat itu dari Syekh Ibnu Taimiyah atau Al-Imam Ghazali, mongko power ini pasti benten. Power ini pasti benten. Terus misal apa ya ngutus kita, cak nyuwun tulung jenengan sapa akan joglo. Oh nggih. Wonten niku jenengan ngajak rencang jenengan, cak ayo nyapu joglo. Rencang kita pancet ae ya. Tapi kita cantumkan sumbere. Cak ayo nyapu joglo, diutus apa yai. Wah, ayo. Gak ngomong mulai mau. Pasti powernya niku benten. Semangatnya niku benten. Lah, apakah ketika kita ngaos ngenten iki kita cantumkan sumber, kita sebutaken sumbere niku tujuannya untuk membangkitkan semangat mustami' untuk melakukan amal kebaikan? Apakah benar-benar niku nopo namung sebatas gaya-gayaan, pamer bahwa referensi ini kata dan lain sebagainya? Niku wajib kita teliti. Wajib kita teliti. Lah namung gaya-gayaan mau nggih ditinggalkan. Lagi kita mboten meneliti hal niku, mongko bisa jadi kita ini terjatuh datang kemaksiatan tanpa kita sadari. Kita koyoke ngelampai amal kebaikan, ternyata teng mriku enten riya. Lan kita mboten sadar akan kemaksiatan tersebut dan lain sebagainya. Utawi misal terus teng kita ngaji ngeten iki, ngoten niki enten sing tilem, mboten nyindir niki. Mboten nyindir niki. Misal kenapa kita ngaji niki ngoten niki enten sing tilem, ngoten niku kita pengen negur, kanten merasa kasihan. Kanten tilem te majelis ilmu. Koyoke sae, tapi apakah benar-benar niku niate? Napa kita ini negur niate yang mendorong kita menegur seseorang tersebut, apakah benar-benar karena kasihan? Napa keranten merasa tidak dihargai? Aku nang kene Gus kok malah ditinggal. Napa keranten niku? Niku kedah wajib kita koreksi. Lah kita boten koreksi, kita saged mawon niku mengatasnamakan kebaikan dalam menuruti hawa nafsu. Kita saged melakukan kemaksiatan tanpa kita sadari. Ketoke apik tapi ternyata niku adalah suatu kemaksiatan. Lagi kita mboten menyadari hal niku gara-gara mboten mengkoreksi nafsu kita. Lah contoh-contoh itu nih lah. Atau misal kita wonten ngaos istiqomah napa sedekah kaya terus wonten niku di saat ngaos mboten enten dhuwit sing bisa sedekahaken. Akhirnya ngutang teng dulur, teng rencang dan sebagainya. Keranten mboten pengen medhot istiqomah misal. Kita nggih wajib koreksi dulu. Benar-benar kados menganten ta? Kita sampai ngutang damel sedekah niku apakah tujuannya niku benar-benar mboten pengen medhot istiqomah napa keranten ajri diarani mboten istiqomah? Atau misal kita enggak ada istiqomah jam 3 misalnya.
Kita film ngantuk tapi jam 3 maksa tangi. Lah, kita maksa tangi niki apakah karena kita takut medhot istiqomah napa keranten wedi diarani gak istiqomah. Ini kan perlu kita teliti juga. Ya ngoten lah. Lah ajre diarani mboten istiqomah, nggih disiasati bagaimana caranya. Istiqomah kita tepangi tapi istiqomah tang pundi lah. Aduh. Ya ngoten lah pokok kita senantiasa meneliti hawa nafsu yang kita mboten pengen terjatuh datang kemaksiatan. Ketika kita niki mboten meneliti hawa nafsu kita, mongko kita pasti terjatuh datang kemaksiatan. Nah, itu keterangan ngoten kitab niki. Ngoten niku dilajengaken waslukul litaatin. Waslukul litaatin dan sumber dari tiap-tiap ketaatan. Yang dimaksud dengan ketaatan adalah muwafiqatin lil amri wan nahyi, yaitu kesesuaian terhadap perintah dan larangan. Teng perintah dilampahi, teng larangan dijauhi. Dan sumber dari yakdotin yaitu merasa berada di hadirat Allah Subhanahu wa taala dan ingat terhadap perkara-perkara yang bisa mengundang ridho Allah Subhanahu wa taala. Wa ifatin dan sumber dari ifah, sifat ifah yakni ai uluwil himmati, yakni tekad yang luhur yang jauh dari syahwat. Itu semua sumber dari ketaatan itu semua itu adalah adam ridho minka anha. Maka itu semua sumbernya adalah tidak ridho terhadap hawa nafsu. Kau sakit kados mengkanten fa inna man lam yardo an nafsihi, sesungguhnya barang siapa seseorang itu tidak ridho terhadap nafsunya, lam yastahsin halaha, orang itu tidak akan menganggap baik keadaan nafsunya. Walam yaskun ilaiha, dan tidak akan merasa tenang terhadap nafsu tersebut. Wa man kana bihadzal waswi, dan barang siapa seorang itu punya sifat yang demikian, kana mutanabbihan mutayakkidun litawariki wal awaridi, maka orang yang demikian ini, yang mempunyai sifat demikian ini akan sadar dan akan waspada terhadap hal-hal yang datang di dalam hati dan hal-hal yang menjadi perintah-perintahnya hati. Wa bi tayaqqudi yatamakanu min tafaqqudi khawatirihi wa mura'atiha. Dan jikalau seseorang ini, dan sebab kewaspadaannya ini, itu memungkinkan bagi seorang itu untuk meneliti khotir-khotir yang ada dan menjaga khotir-khotir yang ada. Ketika seseorang itu sampun merasa bahwa nafsunya itu adalah buruk, nafsunya itu adalah jahat, maka orang ini akan senantiasa waspada dan akan senantiasa mengkoreksi, meneliti hawa nafsunya kalau mau. Ketika seseorang itu meneliti, mengkoreksi hawa nafsunya, tidak merasa aman terhadap hawa nafsunya, maka dia itu akan selamat terhadap kemaksiatan. Orang itu akan menjadi orang yang taat. Ya, kata contoh kata kalau wau niku kan. Ketika enten seorang niku kita ngajeng mriki wonten niku kita pengen negur seseorang, apakah kita niku benar-benar karena kasih sayang atau karena merasa tidak dihargai. Jangan karena merasa tidak dihargai, atau niku kita sampun mengoreksi hal niku, ternyata iki gara-gara aku ngerasa gak dihargai. Dia berarti kita tinggalkan niku. Dia kita akan mawon. Mugi-mugi tileme mimpi Kanjeng Nabi dan sebagainya. Ya ngoten lah. Utawi misal kenapa kadang kita niki dituduh tiang. Misal kita diarani tiang, mari ngene ya. Mari ngene ya. Enggak, apa nih aku lho ramu ini. Matane kita ajenge jelasaken, ajeng klarifikasi. Kita koreksi riyen, tujuan kita menjelaskan niki apa? Yang mendorong kita ingin menjelaskan niki nopo? Pengen mengungkap fakta yang sebenarnya nopo keranten boten ridho, boten rela lah disalahi. Boten ridho lah dianggap salah. Misal contoh kita janjian kalau rencang gitu. Janjian teng Dira ya, janjian teng Dira nih. Janjian teng Dira. Liburan. Wonten niku janjian, oke jam piro? Jam 7. Ya wis jam 7 budal. Lah kita pas berangkat ternyata teng andalan enten kecelakaan. Keranten kita niki orang yang baik hati dan tidak sombong. Kita tolong niki tiang niki.
kita tolong, kita betul rumah sakit dan lain sebagainya, kita biayai kan sugi-sugi kan, ya. Insyaallah amin. Yang biayai rumah sakit dan sebagainya. Akhirnya saat sampun ngurusin itu semua, saat sampun lulung, jinan berangkat dan dira. Mereka sampun telat. Akhirnya dicaci maki kalau janjinan, gak iso tempat waktu, gak iso dicekel omongan jangkar dan lain sebagainya. Terus kita pengen jelaskan, bro, mau ini kecelakaan, tapi mari ngulung kecelakaan. Lah kita pengen jelaskan ke dan kita teliti rumiyin tujuan kita menjelaskan niku yang mendorong kita pengen menjelaskan niku keranten kita niki pengen meredam amarah rencang kita napa keranten kita mboten purun dianggap salah. Lah kita namung keranten mboten purun dianggap salah nggih tinggalkan ya harus ngaten lah. Utawi misal kita medal kali rencang tang budi ngoten lah. Ngoten tidak mal. Bukan lah contoh itu lah, maksud nanti terus arisu. Nah, misal kita modal kali rencang tembundi ngoten. Lah kita enten kerentek pengen sedekah. Kita pengen rentek enten sedekah. Manten niku wis engko ae lah sedekoe ngenteni sepi saiki akeh wong wedi riya. Kita koreksi dulu apakah ini benar-benar takut riya napa keranten wedi diarani riya. Kan benten iki. Ajri riya berarti ajri jatuh derajatnya di sisi Allah. Tapi lah ajri diarani riya berarti ajri jatuh derajatnya ning ngarsane menungso. Lah ternyata kita menemukan aku tibake ternyata wedi diarani riya, monggo nggih kita tetap mawon sedekah terus ngaten. Ya ngoten lah pokok kepada senantiasa ketika seseorang niku napa senantiasa meneliti hawa nafsunya, monggo dia niku akan selamat dari kemaksiatan dan akan jatuh datang ketaatan. Tapi ini nggih mboten mudah ya, ternyata teori ini kados menganten prakteknya nggih mugi-mugi mau saged amin. Ya pokok intinya kita meneliti hawa nafsu kita khususnya masalah ibadah karanten kados dawuhe Syekh Ibnu Athaillah wau andil nafsu dalam ketaatan niku samar sekali sehingga butuh ketelitian yang lebih, butuh pengkoreksian yang lebih teliti malih. Lah datang kemaksiatan niku sampun jelas lah. Misal ajak nafsu aja wis tak maksiat ae ben aku ngrasa ino maksiatan ora fadilan waktu koran baru minta atin ora sadisan waktu barat wis tak maksiat ae ben ngrasa ino. Niku jelas nafsu lah ngoten niku. Jelas nafsu. Jalan untuk merasa ina wonten namung ngoten tok. Tak ngoten berarti ino tenanan niku. Ngoten. Ketika melakukan taatan itu butuh koreksi yang lebih teliti malih. Dilajengaken wa inda dzalik dan ketika seseorang niku sudah mengkoreksi meneliti hawa nafsunya tersebut maka tahmudu niraunu syahwat fala yakunu laha alaihi khalabatun wala quwatun. Ketika seorang itu sudah meneliti dan mengkoreksi nafsu-nafsunya maka api-api syahwat itu akan padam. Maka syahwat-syahwat itu tidak akan bisa menguasai orang tersebut dan syahwat tidak akan mempunyai kekuatan untuk mentaklukkan orang ini. Fayatasifu hinaidin bil iffah. Jika sudah demikian, jika syahwat itu sudah padam, maka orang ini akan mempunyai sifat iffah. Mempunyai sifat iffah. Wa idza ittasafa bidzalika kana mutajanniban likulli ma nahallahu anhu muhafidun ala jami'i ma amarallahu bihi. Ketika seseorang itu sudah mempunyai sifat ifah, maka orang ini akan menjauhi tiap-tiap perkara yang Allah larang dan orang ini akan menjaga terhadap segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalika yang demikian ini itu makna taatillahi subhanahu. Ini merupakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjauhi larangan-larangan Allah dan menjaga terhadap apa-apa yang telah Allah perintahkan niku merupakan makna taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walama kana ridho anin nafsi sya'na man yata'adul ulum ad-dhahiriyah allati la tadullu ala uyubi nafsi nahal musannifu an suhbatihim wa mukhalatatihim. Dan ketika ridho terhadap nafsu itu merupakan pekerjaannya seseorang yang menekuni ilmu-ilmu dohir yang mana ilmu tersebut tidak menunjukkan terhadap aib-aib keburukan nafsu, maka beliau musannaf itu melarang kita untuk bersahabat
dan berbaur dengan orang-orang yang demikian itu, yang menekuni ilmu dohir, tetapi ilmu itu tidak memberikan petunjuk untuk mengetahui aib-aib keburukan nafsunya. Sudah, sampun ternyata. Ingatkan lah intinya kita kada senantiasa meneliti hawa nafsu lan wau kita kada jagi lesan, jagi pandangan. Lak tasih enten sifat-sifat sing awon pun ngantos kita niki bangga dengan sifat-sifat niku, kebiasaan-kebiasaan niku dengan menunjukkan datang tiang lintu. Niku kados kala wau kada tobat. Terus ngoten lah mugi-mugi kita saged dados tiang ingkang senantiasa berada datang ketaatan, amin Allahumma amin, dan saged dados tiang ingkang senantiasa mengkoreksi hawa nafsu kita sehingga kita selamat saking ajakan-ajakan nafsu ingkang Allah, amin amin Allahumma amin. Saking kula cekap semanten kata kebetulan makin pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.